Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Martes, petsa 25 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami yan sa indong regular na kakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na mainit na hapon Bicol Region. Ako mampon sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa Indokan ako Bicol Party List, hindi man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Ini mga kaaksyon ang Tabang Ora Mismo. Aldaw kita ni Martes, live kitang nadanang partner. Live. Yes, live kita sa Radyo Oragon 90.7 Legazpi, asin Radyo Oragon 88.7 Birac, Katsanduanes. Kaya kumustan mga nag-antabay, kumustan mga nagmamatingon yan sa radyo. Siringman, live na live kita sa Facebook Live sa paagikan Action Ko Center Facebook page. Live na live! Ngunya na Martes! Yes, live na live man kami kamo mga ka-aksyon. Pwede magkomento, magpadarakan sa indong mensahe, live taman napabasahon para sa indo. Sabi mo digdi sa script partner, mainit ang mga issue na pag-urlayan ta. Yes. Pero bako man lang issue ang mainit, mainit talagang panahon sa luwas mo Correct. niya. Grabe partner ang init. Iba ang panahon tangunyan kay gulpi ang nagkakahelang, sipon, kalintura. Tama yan. Kaya ako, grabe ang pa inom-inom kong tubig. Bago ako naglaog digdi, nakakabangang litro naman ako dyan Kaya sa luwas. pala na late ka. Nag-inom ka na naman, di ka ba Ay, maliban sa na-late ako, tamid yung nagpagupit Ay, ako. bagong tosar ka partner. Iyo ta, nakamali siya ako partner. Kan medyo na ako nagpapagupit, pigpaparadurulak ako ang mga ayam. Pag nag-aagi ako, pigbabatok akong biyo kan mga ayam. Ngunyan partner, dahil na. Yung manggiraray. Ay, yung manggiraray. Ay, bagong aliga. Oh, gapun talaga sa kuyang partner. Bagong gupit. Buhay pa nagupit. Medyo kuyang pa man, nag-uringalo pa. Mga ka-aksyon, pwede na ka mo mag-comment ang sa tuyang pag-urulayan, partner. Saro na Siyempre. naman, ang serbisyo kang tubig sa Legazpi, kumusta daw? Service, kipainit mo na naman ang payo ko. Apektado ka na naman. Mainit ang panahon bago ko naglaog digdi. Medyo sabi ko nga ni makadismayo. Pirang aldaw nang warang bulos ng tubig sa kansarong aldaw na intindihan ko may abiso. Correct. May inaapod na water interruption advisory. Pero kansarong aldaw ito.
Pagkatapos kay ito, yung manggiray oral daw. Dahil Oh, bulos ang tubig. tawan ta ka, partner, Babalik ang ning, bulos kang tubig, banggi. Tawan ta ka partner Mga alas ning 10. tulong segundo. Shout out mo ang LCWD. LCWD. Mm. Ano, magsabi lang kamo kung may solusyon pa yan. Kung dahil na, Kung dahil na. Dahil man, deklarata na talagang ang LCWD, yun talaga na ang Ayun na serbisyo. talaga. Medyo mahinahon ang sa kuyang partner. Dati nagkukurawan sa kuyang partner. Ngunyan, mahinahon. Tubig! Iya. Mga ka-aksyon, sa royan sa pag-urulayan niya ito, ngunyan na pagkahapon, siring man. Tubig? Oh, Oh, tubig. sige. And siring man tabi mga ka-aksyon, ining biyaheng haling Metro Manila to Legazpi. May biyahe na. Yes. Dati kan saro, Manila, Tabaco. Tabaco, Manila. Ngunya na inggit man sumang Taga-Legazpi. Yes. Sa Tatangay royan sa Tabaco partners, may biyahe. actually, kinakaipuhan man talaga yan. Lalong-lalo na. Aram mo partner, gulpi man talaga kitang mga kababayan na sa indang kabuhayan nasa Metro Manila. Correct. Gulpi man ang mga kababayan kitang Bicolano nasa Manila na Dahil gusto nakabalik naman, na Legazpi. gusto naman mag-uli sa probinsya. Saro pa partner, ining paglangkaw kan bilang kan mga kaso nin COVID-19 sa Bicol Region. Padagos Ayan. partner ang paglangkaw. Dati partner, 200 ngunyan, sanggatos pa man giraray. Sanggatos pa man giraray. Pero dakula pa man giraray partner. O ano naman ang faktor ang nakakapadakul kaya ang Sualing Manila naman? Posible, saro iyan. And sa mga nakakalingaw niya itong mga kababayan Pero sa pag-obserbar may kan health nadangog protocol. ako partner na nag-irestoryaan kan sarong aldaw. Garo ko nga ni mailuwa su kapiko na Natay to. nagkakapi ako. Sabi kan magpading nagkakapi man, duman sa pigakapian ko. Ano mo ngayon padi? May solusyon ngayon dyan Ano para da? bumaba na ang kaso kang COVID. Aram mo ngayon, kaya sigan lang ka. Ano da? Pero ngayon, kung punduhon na kan gobyerno ang pag-test, di nang ma-positive. So, papundon tanaan pagpa-test. Garo ko mailuwa su kapiko kan nadangog ko sa Pero solusyon. tama, partner. Kaya nagdadakol man talaga. Syempre, may nagtitest. Pero ngayon pa di, kung dahil na ngayon mag-test, dahil naman ngayon ma-positive. O di ang mangyayari kan partner, maubos kita ka ni maging positibo. Oh, naday aram. Correct. At least naday aram. Oo. Pero yan partner sa tuyong pag-urulayan, oy, invite me tabi sa mga nagdadala, nagdadangog sa mga mauwat manggana ng Grandview Tablet. Oho. Dagos-dagos partner ang sa tuyang pagpili. Kaya mag-comment, mag-tag, mag-share, and syempre subaybayan ang kada episode kan tabang ora mismo. Correct. Nag-uuran man kita partner ng mga cash prizes. Oh, may cash na naman. Yes, Sanribo Dahil ngunyan. na nagpupundo, dahil na naguhuraw. Sanribo, hulit aldaw ngunyan ni Martes. 1,000 1,000 pesos. Siyempre, partner, shout out sa mga nagdadalan ngunyan na pagkahapon. May nagdahapot pa lang sa kuya partner. May Ano nag-text da, sa kuya. partner? Yan nga ya, so mga kuyan, so mga nanggagana dahil nagpapartisipar duman sa social media nindo. Sa Facebook. Paano man nga kaming mga nakantabay sa nasa radyo, na dahil kaming Facebook. Simply partner ang sa tuyang mechanics. They have to like our Facebook page, mag-comment, and mag-tag. Yun. Yan nga ni, kung nagdadangog ka sa radyo, dahil ka man nga ning Actually, partner, yan ang mga nagdadangog sa radyo. May mga Facebook mga page. cellphone, oh. Sige. Filipino can't live without sa Facebook. bagay. Oo. Kaya so mga nagdadangog sa radyo, maliban sa nagdadangog na kamo sa radyo, magdumang kamo sa Facebook Live. Yes, Para that sigurado. is our mechanics. You Para have sigurado. to like our Facebook page, Action Ko Center, then mag-comment, then mag-tag nin mga FB friends. The more, the better. Kumusta sa mga kabarangaytan na nagdadangog dyan sa mga bulod-bulod, dyan sa mga gilid kansalog, kadagatan, Yes. sa mga mabatag, So mga sa mga parang-tabay mayon, nga sa partner ng mga taxi driver. Oo, tricycle Jeepney driver, driver, yes. mga security guard, Yan! Diyan Mga- partner sa may Metro Bank, makusugon kita dyan partner pag mga araw kanin barbero, oras. mga beautician, siyempre na so mga chismoso, kumusta ka mo? So mga naglalabang niya na mga ama ng tahanan. Saludo ako So mga partner. nagpapakaturog mo niyan, pigpapakaturogan sa indang agom, tanga rin ay magparalakaw. Araw kaning oras. Nanganing bumalyo sa ano. Oo, aramong kakumpetensya tapan sa na partner. Aramong kakumpetensya tapan sa na partner. Sa totoo lang, aram mo pirang views ta? Ang views ta 5,400. O yang kuta na 10 yan. Kailang so iba man ng mga barkada ta mga kababayan ta imbis na magiling sa tuya, aram mo kon pig para iriling. Ano? Salpakan kan manok sa. Bulang derbe. So talpakan sa cellphone. Ah. Kaya nakukumpetensya kita partner. Correct. Oy, maray na pagkahapon man kay Kapitan kan Barangay 1 Pero, EMs nagapa-shout out partner. Sisay? Kapitan Punsalan. Kan barangay 1 EMs Barrio. EMs Barrio Barangay 1. Yan. Pero dahil kita matugot partner, Ano da? gusto mong sabiyon, mas gwapo sa tuya at saka mas magayon sa tuyan mga manok? Taduman sin na nagtututok.
Bay, sana partner, Ah. ano ta na yan sa enda? Oy, mga manok. atsanan mga kwanito dyan, mga turaukan manok sa cellphone. Dingding mo na, tabi. Tutok Oy, mo na basa kabundi. muna kita partner din mga Sige. komento sa satuyang live FB. Kaislyn Riva, Adjangao, San Jose, Camarines Sur. Uy, may nagdadalan partner from Adjangao, San Jose, Camarines Camarines Sur. Sur, Ahana oo. de los Santos. Si Maribica Benvenuto, maray na pagkahapon sa taga San Jose, Camarines Sur man. Sana po matawan man kami, malaking tulong po yan sa pamilya ko. Sige lang po, Rene Santa Romana, Nina Rili Moral. Good afternoon po sa lahat Oy, at sa pero may mga tinabang na nakasubaybay. Bicol. Yes. Jocelyn Arangao, Arango pala. Arango. Jocelyn Arango. Good PM, Action ko Center. Good PM po, ma'am. Filipinas, Aringo, Boonot, Legazpi City. Philwin, Aringo, maray na pagkahapon. Si Jocelyn Ayan. Arango ba kung sunanggana yan? Yes. Kaya pirmi ayan. siya nakasubaybay. John Ray Dado Barameda, maray na hapon po. Sana mapili man tabi ako. Okay, sige lang. Good luck. Si Mary Ann Reyes Baal, sana mapili din tulong na po yan. Okay, malaking tulong. Maray na pagkahapon, Agustina Mauro. Good afternoon sa lahat ng nagdadangog sa Ako Bicol, matinabang sa mga taong nangangaib po. Ayan, salamat po. Shout out man kay Nico Franco Adilye. Yan. Garo pirmi man yan nakasubaybay. Nakadalan. Si Jamie Matosinos, welcome back. Oy. Maray na pagkahapon. Nakadalan man. Ay, kumusta siya? Oy, kaswapon partner, may nagwapuan kay Paul. Kay Paul. Oh. Nagsasound ka partner. Kay Paul. Lodronyo. Ay, puging-pugi na si Pulo Dronyo, Yes. sabi kay itong estudyante. Estudyante. Napudan mo na partner. Day pa Oo. nag-kwan. Partner, pag-urulayan tayo ni partner na bus Manila to Legazpi ang rota. Bas, Manila to Legazpi. Arugan sinabi mo, kay puhan yan kan mga kababayan ta. Tas sabi ko ngani, may mga kababayan kita sa Bicol na ang pagkabuhay or sa indang ekonomiya nasa Yeah, Metro nasa Manila. Metro Manila. Vice versa yan, partner. May mga kababayan man kitang nasa Metro Manila, gusto na talaga magulit sa Magbalik man probinsya. sa probinsya. Kaya kung totoo son, sabi ko ngani, sa aspeto kan ekonomiya, Kay puha na talaga, partner. Kay puha na talaga. Kasi Alagad. dahil magiging progresibo ang sarong lugar kung urang biyahe. Yes. Importante ang transportasyon. Alagad, yun na naman, arog kan paninindugan ko kan dati, kan nag-istoryahan kita man nung digdi, kan isyo duman sa tabako. Ang problema ko lang digdi, magsunod. sa aspeto medikal, medyo may peligro. Correct. Nata, may peligro. Isipon mo, sabi ko nga dahil madunong ang Ang ibatang mga kababayan na Pilipino. Dapat, partner, magsunod sinda kung sinasabi talaga unin mga papeles na dapat nindong i-prepare. Dahil pagdayaon. Dahil pagdayaon. Dapat sutunay. Pero Isipon mang kontrobersiyang unyang partner. Sabi ba pati kantaga- palan so pagbabakuna unyang pigninegosyo na. So islat. Package na baga nga ni Oo. partner. Sabi nga ni kan taga LTO partner, talaga maski may mga government official, partner, mga nagigiribukan, mga illegal. Yes, isay man ang makusog maggibukaan na siyempre sumay abilidad. Correct. Tapos mga sinasakay partner sa mga pribadong sasakyan. Tama. Pigrulusot. Ang palusot kung ano-ano. Kami ngayon, mga siring And ka medical certificate partner, tulo, pero ang nakasakay, ano? Oo, tapos ang medical certificate nakabugtak negative. Oo, pero ito Ito pala- pala ang totoo, negative na nagpa-check up. Dahil talaga nagpa-check Dahil up. talaga Kaya negative. Oo. Ano, ang realidad. Dahil man nagpa-test, negative siya sa testing. O pero partner baga, digdi sa Bicol region, naglalangkaw ang kaso kan COVID-19. Sabi ko nga na napatunayan ta na yan sa nakalipas na mga panahon, partner, nang naging dahilan kan paglangkaw kan kaso sa Bicol region dahil duman sa Mga nagpapates. bako lang sa nagpapates. Duman sa mga nakalusot haling Metro Manila na nakaabot sa lugar Digdi nila. partner sa Legazpi City, igwaning mga nagkaperang opisina na naka-lockdown. Naka-lockdown. Dahil igwanin mga nagpositive. Igwa nga ni kinagkapirang opisina man na pigsa-sanitize. Yes. Importante, partner. Importante. Ang pag-sanitize every now and then, tanganing kung igwaman dyan, partner, ning virus, maadan. Oo. Ano mga adan? Iyo, magadan. Mora. Partner ni IEB. Partner ni Iba. Kaya yan mga tugang mga kabarangay, giraray, ang gobyerno ta dahil nagkukulang. Ang IETF ta, ang sa tuyang DOH, including our local officials, pirming nagpapagirumdom, magsunod kita sa health protocol. Ay, partner, padagos pa man giraray ngunyan ang pag-distribuir kan mga form sa mga senior citizens. Siyempre. And siyempre, ang Ako Bicol Party List, dahil man nagpupundo, nananaong alcohol, Correct. nananaong Face face mask, shield. nananaong face shield. Kung baka nagtatarabang-tabang na nga ni ang gabos. Kaya lang,
Dahil man kita magparadinunong. Correct. Partaraga sa May payo. mga barangay official partner na nagtataon na nga kita ning ayuda, ang ako Bicol, nagtataon na ning ayuda, pero pigtatawan pa ning kontrobersya. Ara mo, simple man lang ang patakaran partner. Oh. Ang pagtaunin ayuda, ilalo na ang benepisyo para sa tawo, ang biyaya Dapat para dai sa tawo. pigalaaganing politika. Dapat day pag-ulangon. Oh, Tapara dai yan sa pag-ulangon. tawo. Correct. Saka Essential ng politika, needs. Saka ng politika, kung ang filing, Oktubre pa. Oktubre pa. Next year pa ang eleksyon, saka na yan. Di Kasi mo na partner, in terms of pagtataoning asistensya sa mga pamilya, talagang kaito pa man sagkod mo niyan, talagang ako Bicol. Yaw Bako na. man yan, kasi pwede mong isipon na politika, kung ngunyan sa nananaon ako Bicol. Correct. Aloy na. Correct. Kaito Mapa-pandemya, mapa-kalamidad, talagang yaon na ako Bicol. Ngunyan, nangarig na ka magkainit, kung may ipapanao ka man, di panao mo Oo, man. kanya-kanyang Alibaw diskarte. na nanauso ako Bicol. Magsabay Medyo ka. nagkakainit ka. Ang garong ngayon, nagwapong maray ngayon si Kung Pido. Nagwapong ngayon maray si, ay nagayon na maray si Remy. Ay. Di manaw ka man. Correct. Tagari magwapo Maghibo ka ka man. ning bagong mo or sa diri mo man na estratehiya na mataparan mo. O, kung gusto mo pa, lamangan mo. Nama. Correct. Dahil ka nang madagit, dahil ka magkainit, kundi Yan. imbis. Nananaw siya. O di manaw ka man. Dai ka mag-isip nin karautan or karatan sa kapwa. Tama, tama. Diba? Mas magayon itong nagtatao. Lalong-lalo na, kung yan na karahayan na iyan na pigigibo para sa kapwa-tawo. Correct, partner. Basta girara kita. Good Sige! afternoon. O, sabi ni Gail Hernandez, good afternoon po. Barangay Bigaho, Sur, Libmanan, Camarines Sur. Arayo na partner ng mga Uy, mga tagalibmanan ka ba rin Yes. suram? Ay, mga ka-action ha, kung gusto talaga nindo makisabayan partner sa tuyang discussion, pwede ka mo magpadara ng comment, reaction, babasahon mi tabi yan, manugod ini partner sa serbisyo kan tubig sa Legazpi City. Serbisyo kan tubig. Ah. Subagoy, inagadan mo akong comment. Inagadan mo akong reaksyon. Basta ako, may problema kita sa tubig! Tubig partner, si Isay ang dapat niya itong basulod. Is it PhilHydro, LCWD, or LGU? Kung ikaw nga po itong partner, si Isay ang dapat basulod. Kung day na kamong mababasulo, day kamo maarako na kamo may kasalan, di ako na sa nang basulo nindo. Ikaw na na? Oo. Bilang konsumidores? Oo. Iyo talaga partner. Sometimes may partisipasyon ang konsumidores. Ara mo, simple Kasi man lang eh. kung Para- kontento ka na kan Dahil serbisyo madali man lapa. sana. Madali man sana. Alimbawa, ako taga Water District, taga LGU ako, taga PhilHydro ako. Pwede ko bagang basulo ng konsumidores? Nata. Ara mo nang day nagbubulos ng tubig, nagaparahanap ka pang tubig. Oh. Di day ka maghanap tubig. Tay partner, kumbaga, Legazpi City, ko consider da ang livable city. Correct. Pero pwede man bagang mabuhay ka na, day ka muna magtubig. Paano ka mabuhay Ano ba na kasi din tubig? gananap So mong dry, tubig? partner. Pag so dry, Di maragkot. Oh. Pag dry, maragkot. water is life, mga ka-action. Kaya importante ang tubig. Kaya kamo. Pangkarigos, pangbaribe, panglaba. Aram mo, kung minsan, kamo man kaya naman konsumidores, may kasalan man kamo dyan. Haram na nindong deng tubig, nagpakaramit pa kamo dyan. Partner, tatagaligaspi ka nga ni. Diba? Naglalaom ka na one of these days magiging maayos ang serbisyo. Aram na nindong deng kabugtakan ng serbisyo, naglagpa kamong gripo. Nagkalot na lang kuta kamo. Correct. May bubuna. Alaton ko na sa nalugod sa water system level 2 ni Congressman Saldico. Oo, kaya lang, Ade. sabi ko nga yan ang problema na dekada na. Dekada na ang nakalipas ang problema sa LCWD, problema kan tubig sa Legazpi. Dahil pa talaga din Pero solusyon. partner, in fairness, mas maswerte pamanda ang mga taga-Legazpi compared sa taga-Darga. Uy, sa bagay, masaluy na sinda. Diba? May Daraga. problema na sila. Pigaapod na itoong prime water nin, supipi palitan ng sea. Oo. Crime water. Diba? Pero in reality talaga mga Ang ka-action, LCWD nga ni may nagibuning meaning. Nalingawan ko lang eh. nagibunin, May bagong meaning naman yan eh. L. Oo, may nalingawan ko lang. Basta iba Isipon mo ha, sa tuyang pagwalta mga ka-action, aramon ta ko na ano ang meaning ni partner kan LCWD. Sa muyang pagwalta mga ka-action, pag urulay kita, urulay problema or supply ning tubig sa Legazpi City. yun na, narumduman ko na. Legazpi City, Danum. What's the meaning of the Walang tubig. Ayan, pag-urulayan tayo mga ka-action sa pagwalta kan tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming
7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay yanta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner, pag-urulayan Oh! ka na naman ining problema sa syudad ng Legazpi na daing katapusan. Urulay, tubig. Tubig. Yun ang aning sabi ko sa imo. Dekada na yan, partner. Partner, ka nakaaging aldaw nagkaigwakitan in Alam mo, kahaputan or survey. Maswerte lang ang LCWD sa Kapil Hydro. Halaba, uno ang pasensya kan mga taga-Legazpi. Correct, partner. Siyempre, kasi Dekada warang na. man partner nin option. Alam mo, reporter Warang kitang pinagpipilian. Narumduman ko kan palaog pa lang yan digdi na Pil Hydro na bulk water supplier. Yes. Kaya ito kan, inintroduce yan sa Legazpi. Ang promises ninda, partner. Promises that made to be broken. Yan, sabi ninda, pag kami na ang nag-supply ng bulk water, wala na yan na pakinabang na mga refilling station. Really? Sapagkat ang tubig na lalabas sa inyong gripo ay malakristal at malinis. Golden Oh, water. yan ang paliwanag. Paliwanag. Ganyan talaga, partner. Pag talagang, siyempre, tigi-introducer ang sa indang serbisyo. Ganyan.
Kundi mala ito Para saan partner kan bagong internet provider? sa tataramon sa napalan. Kanya Diba? ang nasuserbisyo, mala yan. Lalo nagparadakol sa refilling station, Ang taday na naiinom sa tubig. Ang makaka-approve Yogon mo it yan, sir oh. man talaga kayan partner, mga nagagaramit. O, ilang nga partner kung maiiling mo digdi, gulpi talaga ang nagpapatronize kan LCWD, knowing na may uning option. Ang barita ko man kaya sa Laog kan Water District, kaya day naresolbiran ang problema sabi, Sa laog, igwaning mga sabi di umano sabi may mga allegedly. may mga murumapyaman da dyan. Kung duman sa PhilHealth may kuyan, dyan da igwaman. Partner, ini partner, base ini sa mga reaksyon, komento kan sa tuyang Sige, mga basa. parantabay. Sabi ni partner, Sige. sa survey nagapot kita, sisay ang dapat na basulon sa maating supply nin tubig sa Legazpi City, ang PhilHydro, LCWD o an LGU. Aber, magsimbag tabi ka mo. So, yun Ano tabi sabi? ang naging survey niya to kadakol partner ang nagkomento. Sa Rodigdi sabi ni Marie-Ann Tonge, all of the above. Di ba? So, Sige. gabos na partner, totoo man talaga. Kasi, daiman ini o babasulo na LGU alone, kundi naglaog ining nagsusupply ng Tama, tubig. tama. Okay. Bako sa nangani po yan ang problema talalo na digdi sa IAMS Barrio ang bulos makusog pabaga ang ihi kan aki. Isus! Sige, ano pan sabi? Ang sabi man ni Luz Biminda Manga, yes na yes, so LCWD ang sisihon kaan, tamati ang bulos kan tubig, may tama, kakaan, nene, love you. Yan. may heart pa. Gabos po, kasi kung ang lambang saro disiplinado, wara kisiring na pangyayari sa komunidad, sabi ni Where Omi. Aram ang problema ang ugaring partner, ano? Maski ko yan, maliban dyan sa mga nag-react. Ako personalmente sa Ika, personalmente, makakataram ka. Pag alas 6 nin aga, paluway-luway na ang bulos. Mabalik yan mga alas 10 ning banggi, paluway-luway hanggang alas 11. Totoo. Ngunyan, matagal ka magparaalat ka. Minsan, partner, bubuksan mo na sana. Minsan, maski dahil nagbubulos, may nagtatanog. Mabuyo naman na bumalik ang Diba? tubig, day mo pa mong pwedeng gamiton. Mation. Mati. Oo. Di maalat ka naman kisarong oras pa. Kung ulaon mo ito sa drum mo, tamation. Pero binayadan mo. Binayadan. Nag-agi Naglaog sa metro. Correct. Sabi din ni Mafara Robles, I think everyone should do their job. Part in order to give supply a clean and safe water for Legazpeños. Kaya baga partner, bako man lang ang pigsasabi, ang pigreklamo kan mga kababayan mati ang nagluluwas na tubig. Bako lang yan. Ano Kundi, pa? so mga oras na wala talagang nagluluwas. Correct. Dahil pigluluwasan. Inconvenient partner. Oo. 'Di ba? Gusto mo na magkaturog pero mabantay ka pa kan tubig kung anong Oo. oras mabulos. Gusto mo na Grabe magkarigos, bagang dahil ka pa makakarigos. May nagyan ako partner. Dagiton. Si Tia, duman. Sa karinderya. Oo. Pigsasapak na biyo sa gripo. Pak! Pak! Ano yan, Tia? Pigsasapak mo. Kuwan nga ni Munyado ngayon eh. Kaya ko ano? Dahil na ngayon pigluluwasan. Ang pak! Pak! Sisapak sa gripo. Oh. Matindi. Subago pa nga yan. Matagason man kutang ngayon ng gripong ilim. Pak! Pero dahil nagluluwas na tubig. Straight man nga ang tubo. Pero dahil man nga tigluluwasan. Dahil Ayan. nagluluwas na tubig. Sabi ka ni, since nagbabayad tayo ng tama, then tamang tubig din ibigay nila. In return, water is life. Tama. Sabi man ni Arandar Bicolanja, Edwin Bino partner. Ay, maringani pala partner, nahali na suscepted spi. Ayo. Sarok pa ito. Sarong pa yan partner sa pigkakangalasan Dahil ka mga Legazpeño. Dagugon mo ako partner. Kaya ito, binugtak ang septage fee. Kada ako lang nagreklamo, taday ngayang konsultasyon na nangyari. Pero dineseminar partner sa mga konsumidores, nag-appear sa bill. Ngunyan, kang mga nakaging bulan, inali. Inali, pinundo. Tapos binalik na naman partner. Ngunyan, totally, inali. Siyempre, nata. Ara mo, asaro pa yan, natisting ko yan partner. Nata, ang habot partner, nata hinali ngunyan. Tapos napasain sa mga binayad na. Yaon da, nakulikta, yaon. Kundi uni na nga ni. Sige daw. Itong Sika daw septage in fee, behalf kang LCWD. Kaya itong septage fee, kaya nga ni kita kayo pigsisingil da. Tangarig, kita na may mga puso negro, Pagpasurup-sup. kung mapasup-sup data pano na, dahil na kita magparahanap ki para sup-sup na pribado. So gobyerno na sana. Paano ninda Uni na maarama ngunyan. na 5 years na susay mo, na kaipuan mo Uni na na ngunyan magpasup-sup. partner. Di ako nagparabayan. Ang ginibo ko, duman sa residensya ko, sutangki binanga ako, saro para sa, and saro para sa wastewater. Okay. Okay. Nainot na napano so sa wastewater.
Suali Okay, sa syempre. lababo, Oo. suali sa floor drain ka. Kinarigusan. Yan, kinarigusan. Di na, no? Di, pag kantaguran, medyo niya ako na pa, no? Di bayad naman ako. Ang sabi baga duman, pag bayad ka, anytime, pwede kang supsupan. Correct. Di, pinaduman ko. Di, pinaduman ko sa tawang Ang mga ko. term mo, pwedeng supsupan. Okay. Pinaduman ko sa tawang ko, niya ko mapasupsup na. Kan septic tank. Ah. Ang paliwanag ka itong namamayo kang para supsop, ay sorry nga sir. Sorry. Warang nga sumasupsop. Dai, Ah. an pwede mi sa na ngayong supsupon, so oho. Ito ngayong wastewater, dahil ngayon kami kaan. Dapat- Dahil ngayon kaming pasilidad yan. Dapat duman partner sa pagbugtakayan na sa stage fee, pig-explicar na. Ngunyan, kininta ko sa binayad ko. Kung tinipong ko sa binayad ko na lang sa pribadong para supsop. Ang pribadong para supsop partner kay Pribadong septic para tank. supsup. Oh. Ang pribadong para supsop, dahil apot-apot kung ano ang lahog kan septic tank mo. Diretso. Basta magbayad ka, supsop. Dahil dakol na iristorya. Basta i-ready mo ang bayad mo. Kaya ika partner, kaya nanaraw kung ako ika na. apoton, okay na sa imo na day na ibalik. Ay, maray man na dayon na magbalik. Taday man nga ning pakinabang. Correct. Kan mapasupsup na ako, abo naman supsupon. Day, ang pag-iisip ko kayan pan partner, may mga kababayan kita na nadidipisilan magbayad kang mismong bill. Ngunyan, kung lalagan mo pa kaning sa stage fee, mas lalong magagabatan. Day, ang naurag na marayso mga tao, ang termino, naurag na Naurag, maray. dadagit na uragan. Nadagit na marayso mga Tagaligaspi. At anang, day na kaning kibulos ang tubig, may bulos pa ngayon sa gripo ni maati pa, may septage fee pa. Correct. Duman na bad trip. Yes, aro yan, Pero aram mo partner. aram mo kung medyo talagang tutuuan Kung pinangako. magayon talaga ang serbisyo partner, Kan nawa tubig? mahal pa ang singil. Ayun. Basta maray ang serbisyo, no doubt partner, mabarayad talaga ng Maski alagas maski pa bulan-bulan mo ako singilo ning septage fee, basta pag apod ko Basta maray ang serbisyo. Basta pag apod ko, boss, mapasupsop. Sup-supan na Sup-sup, nito, oh. ora mismo. Ayan. Pero so pag ika na mapasupsop, grabe na ang mga Echeburaches, Maray ayan. na dahin na. O ni partner, ang sabi digdi, ang dapat basulon, ligas penyo. Nata. Irak man kita, nadamay kita. Kan mga dapat basulon, nakita na, religiously, nagbabayad. Nagapot ako kan sa Tagawater District. Alimbawa niya ko, duman sa Iriga, duman sa mga tiyaong ko sa Iriga, ang tubig sa Iriga makusugon. Irrigation partner. Dahil talagang hali sa bukid. Tapos dahil dumangki, maski dahil ka mag-agi sa refilling station, pag binukasan mo ang gripo, Talagang apoy ra kan may- malinig, malipot-lipot tali sa burabod. Yeah, fresh Sabi from ko sa the Water nature. District, pwede niya ako magdirekta na ako sa Iriga. Bakal na sana ako, sutubo bagang ito. O sarayo. Tulayong ko na hanggang sa araw. Taduman ako magkukot ng supply. Pwede ko tayo na partner din. Oo, kundi- Ano daw kung ikaw na sana ang maging... Ara mo sabi kang Water District, dahil nga pwede. Ta kami ngayaan may sulong kuwanig din na dapat mag-supply ka Iyan tubig partner sa Legazpi. ang mga makusugon ang buot. Dahil Kasi palang pwede wala yan. nin mga kakumpetensya. Dahil nga ni palang pwede yan na magpakabit ka duman. Maski pagastusan mo sa maitom na tubo. O ni partner, sabi digdi ni Adrian Nason Luterte, apek po ang simbag ko. Hirakman. Nada may suapek, pinag-ulayan ka tubig. Ara mo may Apek, apod ganit sa apik sa ka LCWD. Ano da? Yan na daw ang riding in tandem. Pag-abot sa pamirwisyo sa mga konsumidores. Ano sin the partner ang goes to, ano to? Tatango? Okay, yan? Basta riding in tandem Oo. ang LCWD sa Ano apik. sa iling mo tabi, madam? Ako pang inapot ni John Glee. Sako, so tubig, ma'am, ang may sala. Pwede. Si uni partner, tan sabi niya, malinig sa muya sa rawis, asin makusog. Ara mo ko nata. Maray pa. Ara mo ko nata. Okay. Ang pagkakaiba kan mga barangay, duman sa may Arimbay, Tamauyan, Dita, ang tubig ni iba man ang source partner. Ano? So dating source ta duman sa may Buyuan. So natural spring. Ya? Okay. Kitang mga yaon digdi pakabalyo diyan sa tulay. Ang source kan tubig ta Yawa River. Yawa River na pinaagi sa filtration Tama. facility kang Philhydro. Tama. Kaya magkaiba ang supplier Kaya, taga tubig. maswerte ni Ining mga partner barangay na ng taga mga taga Rawis, Bigaa, oh. taga Rawis, taga Dita, taga Arimbay, taga Tamauyan, ang tubig ninda partner hali sa Buyuan, hali duman sa yan ang dating source Talagang kang kali sa Legazpi ano. City Water District. Malinis. So mga may resort baga duman na talagang burabod. Burabod. Natural spring. O, ni Kaya pa-partner. lang, kan maglaog na so Philhydro nga ni, na bulk water, ang kinuan ninda, naggibuning pasilidad duman sa may parting tagas, pero hali sa salog. Yan ang salog na pigkuan. Kasumpay kay ning Yawa River. Actually, digdi kaya partner. Kung ano ang naiiling mo dyan sa Yawa River na mga pigaanod, ali yan dyan. Ali duman ang tubig ta. Pinaagi sa filtration facility or treatment facility. Ibig mo sabihin, partner, dyan sa may yawa talaga, one factor or aspect kung matian
nagbubulos palalaog sa mga Dahil residential. ko na pwedeng elaborar sa imo. Mailing mo yan sa paagikan sa imong mga mata. Ilingon mo na sa naman. Pwede. Susugod mo. Baad nga digdi lang sa may parting Ni rawis partner, ano malabo. magayon na simbag? Sabi ni Lili, LGU, tasinda, ma-check sa LCWD. LGU sa iya. Ni man, sa supplier po, syempre. Supplier, Kambul Water. Joel, syempre, so nagsusupply ng tubig, ta obligasyon ninda ang pag-process as in mag-supply nin malinig na tubig. Ni partner. Ang PhilHydro, LCWD Office of the Mayor, dangan ang Committee on Public Utility Board and Committee on Health, kansangunian panglungsod. Ang kawaran nin paninindugan, sarong pagkonsente sa palpak na serbisyo, ang pagkonsente sa palpak na gibo, pagpabaya nin mandato na pinasubli kan tao sa mga ilihido. Ako kuta partner, ako simple man lang eh. Kung si Sen may kasalan dyan, kung may kasalan ng PhilHydro, may kasalan ng LCWD, ang LGU, basta ako bilang konsumidores na nagbabayad, ang gusto ko talaga kuta ng malinig, na tubig. Ara mo partner kan panahon, pag sinabi mong nawa sa partner, naglalaog sa isip ta, potable water. Tranquilong maray. Yes. Potable water. Ngunyan pag nagluwas ng tubig. Partner, Dahil na gani. Dahil utron mo itong term. Dahil na, potable water gani. Ngunyan, Ibang pandangog ko kaya. ngunyan, lalo kang hindi potable water ini. Mapapamuda ka Dahil din. na, hindi potable water ini. Bala ka. Ayun baga. Dapat i-define mo na kung ano ang meaning kan mate. Define water na mate. Mati, Dapat i-define mo na kung ano ang meaning kan mate. ay, an mati, siyempre, so, dahil mo pwedeng inumon. Dahil mo pwedeng, pag kinarigos mo, gatulan ka. Magkaiwa ka mga buni, An-an. alipunga, Ano pa itong puti? put in mouth disease. Bako! Magkaiwa ka Ano kayan. nga itong puti? Panaw. Panaw. O yan. Yan ang mati sa imo partner. Oo. Kasi kung ang LCWD as in PhilHydro ang hapoton, malinig da ang tubig ninda. Duly certified kan DOH na potable water da Kaya ang na nga- pigbabariwas. Kaya na nga ni ako nakapagtaram na yan ang mga pigsasabi ninda, yan ang inaapod na yung potable water. Baka dahil iba ang pagkaka-interpretar kan LCWD sa malinig na tubig. Pwede, di ba? So yan ang sabi ni Chris Tormes. Yawa River po. Ang dapat dabasulon, Yawa Yan River. ang tali nga ni, diba? Di ba? Sabi ni Sir Bong Sibilya. Sabi man ni Sir Roy Baclao, LCWD, gabos iyan responsable sa mating tubig. Una nga, partner. Sabi ni Pai Mael, basa daw? Ay si Paymael, bisprenon ko ini sa Facebook. Ayan, basa. Siyempre, o ini bisprenon man ini Yurme. Si Sedaan dapat basulon. Ay, nagnalas ako sa imo Paymael, nag-English ka na. Of course. Sabi niya, of course. Of course. Yorme is the one who is the one who is the one who is the one who is the one. Nata yan. Nata yung partner arong na kano. Beli ka. Baka sabi nung sala ko. Ayan. Ang reply niya, iyo yan ang comment niya. Of course, Rosal is the one, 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 is the one. Yan. Nasa laan na lagod si Mayor Kulunon, Kantubig. yan. Yan po yan. Reaction po yan kan sa tuyang mga parantabay. Sabi digdi, burabod. Maski ano pag-ibuon kung igwang mga mati sa laog kan PhilHydro LCWD Office of the Mayor, dayan malinig tapuro anas palinig, sabi ni Jay Mustera. Isabay mo na ang APEC. Tapos, Pero minadadamay ang APEC partner. may mga nag-apply digdi na ibang supplier kan bulk water. Ang problema, dahil man i-aprobahan kan mga yaon dyan sa laog. Correct. Baka dahil pa man nagpupromisa. Dahil, malay mo partner talaga, maagi pa sa alawig na konsultasyon. Dahil, dapat kaya ka na, kung aplikante ka na masupplier ka, dapat matibay ka magbasa kan body language kan mga taga-LCWD. Correct. Kami supplier kay bulk water. Una yan isusupply mi sa mga tao. Una man ang isusupply mi sa inda. Ayan. Dapat arugan. Grabe ka man. Marugan dapat. LCWD PhilHydro Buda APEC, sa tulo partner ang pigbasol. Pareho dapat inaksyonan kan mayor, sabi ni Angelo Arriate. Mas maray pa kay itong wara pang PhilHydro kang naglaog ang dain na lugod na iinom ang tubig na ali sa LCWD. Nata daw kaya nagkaigwa pa ka na PhilHydro. Dagit sa partner. Yung source processing, quality and distributor at command responsibility, pero bigger portion yung source. Anong tama. pinaka-source? Yawa River.
Aloy na problema ang kan residente kan Legazpi. Tubig asin kuryente pero buta gayud ang LGU. Puro sa napapugi kan mga projects pero so pinaka-importanting kaipuan kan mga residente dai na iiling. Kadakol dyan puro sa napapugi makapot pakitray kan bunay. May pailing sa nang may naitabang. Partner, nadali sa bunay. Baka subunay na pigpapanaw ko, ha? Ay. Ano partner, bistado ko inaw? Ano sabi mo kaya? Ang sabi kan fans mo, partner. All of the above. All of the above. Yan. Ibig fans mo. Ayan ang number 1 kong fans. Tapos Eh, pan naman ako. Ayan, pan. Gabos, alo yun. Iyan, Gabos, ang dapat masulon. Sabi ni Sais Bilyen, LGU. LCWD kasi sinda ang direktang nakakasakop sa to. Sinda ang pigabayadan. Tas obligasyon din ninda dapat ibalik sa serbisyong Bilib pigabayadan ako ta. partner dyan sa topic na kunyang blockbuster at mga reaksyon. Local government din kasi basic necessity kan constituent ninda ang tubig. Susana, pigareparo din ninda. Blockbuster ang reaksyon. Blockbuster na reaksyon. Basta tubig ang pagregistoryahan talagang sa Legazpi. Aram mo kaya, partner, maski sa inka man kumiling talaga, water is really life. Tapos, ang Legazpi baga, nangihinayang nga ni ako partner. Kasi ang Legazpi, multi-awarded city. Yes. Namumulaklak sa award. Sabi nga ni Livable City. Livable. And pigamaut pa nga ni maging smart city. Smart City. Nararang ka sa naugaring pag nagpabulos ka nakigripo. Siyempre. Gabus itong award. Gabus Actually, na award partner, na pinagsabi. Pag pabulos mo kang gripo. Mostly kan mga hotels na may mga 3rd, 4th, 5th floor, apektado, partner. Dahil nasarakat ang mga tubig. Kaya nababaliwala sugabus na award, sugabus na mga dekorasyon. Mababaldi ka kaya, partner, talaga. Pagbukas mo kang gripo. Dahil nagbulos. Baboy yung may bumulos, mati. Ate, gusto mo na magpaingalo-ali ka sa trabaho, pagal ka, mabantay ka pa. Kaya ang pakiulay taman dyan sa mga taga-water district, Pilhydro, sana naman po, dahil kita maging manhid, dahil kita maging bungog sa pangapudan kan mga konsumidores. Correct. Bako lang inikurahaw ka nagkakapira, partner. Bako lang ini sa muya ni partner, ha? Majority kan mga Legazpenyo ang kurahaw maayos na serbisyo in terms of Bako water ining sa tuya supply. lang partner na agrangay, ta kita naka-experience, kundi experience sa inikang kadaklan. Correct. Kaya, agad mitabi, sana matawan man in action. Kaya ang hapot ko na sa partner, bago kita magtapos sa isyong ini, hanggang kailan? Hanggang Dear. saan? Dear Kuya Joshua. Ulitin ko. Ano? Okay. Dear Hanggang Kuya saan? Joshua. Hanggang kailan? Sagkod no arin, mabayad kami kang ihudiputable water. Simbag dyan, partner. Simbag, hanggang ika. Nagtuturog pa. Ang hapot ko, Mga partner, turugan ka na sana. ito bang maruming tubig? Ito bang maruming tubig at kawalan ng supply ng tubig na maayos ay may forever na? May forever na. Digdi ako? Ito na ba ang forever na tinatawag? Ang simbag dyan, partner, habang may buhay, wala daw na forever. Kung di, Wala bang may solusyon? kung di, partner, lifetime solution ang sa tuyang kaipuhan. Ane? Habang may buhay, may pag-asa, partner. Tama, Ako tama. nagtutubod ako, partner. Tama? Na kung igwaman nin mga tao na dahil natatawan nin solusyon niyan. araw kayo ni, may nag-aapon sa mga kuya. tao man, partner, na mataon nin Partner, solusyon. may nag-aapon sa kuya. Siguro, dahil nakakapuon maglabaso para labata dahil tubig. O ni partner, Si bagong ko lang partner, ha? Hello? Is it me you're Ano, no, nakapuon na maglaba? looking? May tubig? Warna. Loudspeaker mo, partner. Ang simbag digdi, anong sabi piganap mo? ni Jocelyn Arango, aksyon ang solusyon dyan at pagtutulungan na lang ng maayos ang serbisyo ng LCWD. O partner, may nagsimbag ha? Sabi ni Jocelyn Arango, aksyon as in solusyon dyan ang pagtutulungan na lang ng maayos ang serbisyo ng LCWD. Dahil mo na partner, tubigan figure lang yan. Tabig lang nag-text su trabador ko. Boss, sutubo na tabi. Ano partner, sabi ni John Ray Dado Barameda, who? Diputable. Di ba? Sir, dapat mo kung arog ka na mation ang tubig, Garo. mation ang tubig, dapat librean. Garo, Tama? may makaka-adaptar na naman kan pataramong kung iyan ako na. Actually, partner,
Ang tubig baga dapat libre. Libre. Pero pag naglaog na kaya iyang tabi sa mga maintenance, distribution, sa supplier, may bayadan. May bayadan Dahil talaga. serbisyo yan. Correct. Oo. Pero water Day manan talaga is for free. Day manan makakaabot sa arong ta, kundi maninda Totoo. ginibong. Totoo po yan. Kaya, Kaya lang, kita man na may arong, ang pigi-expecta na mag-abot sa baldi or planggana, so kapakipakinabang na tubig. correct. Kaya kamo mga ka-action ha, Lalo sige na lang. kamong mga kababaihan. Kay puhan may magkarigos. Kay puwan ni apuira kan dapat talaga malinig na tubig nindo. Bata kamo mahilig magpa-beauty. Aha. Anata kun may mga alipong nga kamo or Ako partner, ang mga sarong simana, sarong bulan, pwede pang day magkarigos. Pira? Maagod kayo ng sambulan. Pero pag suminubra ng sambulan, day ko na kaya. Gusto mo sabihin, may mga bulan ka partner na dahil ka talaga nagkakarigos. Man. In terms talaga partner ning araw kayo ni talaga ta. Dahil makitang maginibo in Legazpi City. Talagang yao na given na problemado kita talaga sa serbisyo kan tubig. Kaya okay. Tanggap mo na pala na may problema sa hindi ka na Para magparareklamo. mo partner, sa buhay kang tao, sometimes may mga bagay na kaipuan mong tanggapon. Tapag day mo natanggap, you can't live or day ka ma-move forward. Kaya nga ni ako, natanggap ko na talaga may problema kita digdi sa tubig. Pero Kaya- magi mo kitang paagi partner, dahil kita dapat duman Kaya sana. ako, tanggap ko na may problema ang supply kang water district, kaya akong pigalat ko na sana. So, water system level 2 ni Congressman Saldi Ayo, ko. ako yung man Ayun, partner. sa pigalat Ako ko. dyan man ako nananarig. Lalo na kung magluwas na sa level 3. Ayan. Diyan ako nananarig partner na si Congressman Saldi Kanako Bicol, as in si Kong Pido. Padagos ang pagibo ng mga paagi, tanganing sa mga barangay partner na namumroblema ng supply ng tubig, maabutan partner nin tabang. Uy, may saro ko pala na kontrabida partner. Isay na naman akong trabida, ayan. At anang may problema kita sa tubig, may problema kita sa tubig, ini man na saro na ayon sa kan gobyerno, nadadagit man pag may nagdidrill ki tubig. May saro Ayan ayon siya sa di dyan. gobyerno. Ano nata partner? Natada. Hindi man ta bawal na magdrill ki tubig. Libong man ako kaan. Dahil, baka partner, ano lang, gusto niya lang ng proper coordination or ano pa man. Mas besa na, araw mo talaga kaya ng tao partner, pag may naiiling na may nag-improve, may natatabangan, may mga tao baga partner na bako maawot ninda itong kaugman kang kadaklan. Tama. Kaya mga tugang, mga kabarangay sa Legazpi City, Bayanta mo na partner ang issue ngayon. Itaw ka na sa kwanta lang nasasakuya mga dyan, kababayan. Tsaga-tsaga. Talagang ganyan ang buhay. Yeah. Anong takaan, malas-malas kita sa tubig. Pero partner, hagad mi sa itong mga ka-aksyon, padagosan pagpadaran nindo ning komento. Tama. Ta iyan babasahon ta partner, di kita mapundo. Pero hindi kita sa brighter side kan sa tuyang programa, igo kita partner nin mga manggagana. Kung malas-malas kita sa tubig, sa pagbabalik ang tabang ora mismo, may magana ng tablet, May magana ng cash. Diyan lang mo, babalik pa ang Tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo pagsabi, dakula na ang sambuyan ko, mahiling na. Kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga nailing, mas lalo kami maigos, mamatawag ako sa tubig, na ma-realizar, mamatawag, itulan, para po maikot we want to focus po and we po aluminan piga vision.
Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang aguton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Yes! Partner, igukita Oh! ning maswerteng winner ning tablet. So bago puro problema ang pikir estudyanta, puro kadimalasan sa tubig. Correct. Ngunyan, Tingnan naman partner. kita sa Maugmang Bareta. Brighter side kita sa mga estudyante na nag-comment as in nag-aabang kung sisa ang maswerteng winner ni brand new tablet. Ang maswerteng winner ni brand new tablet din na pagkawdaw. Dahil iba, sisa partner. Si Jasmine Imperial. Ayan, congratulations, Jasmine Hernandez Imperial. Ang sayad partner na naging comment, ang sabi ni Jasmine, ako po si Jasmine Imperial na taga Bigaho Sur, Libmanan, Camarines Sur, na nagkaklase po sa San Juan National High School sa grade 7, 8, 9, 11, and 4 kong tugang. Siya grade 7. Siya grade 7. Pero igwa siyang tugang na grade 8, grade 9, grade 11, and 4. Grade 4. Yes. So dakulon silang magturugan sa ro, Dahil man 2, kayo, 3, 4, 4 kong 5. tugang. Dahil man kay grade 4. 4 kayo na tugang. Apat. Sana po mapili man po nindo akong matauhan ng tablet para po sa pagklasikan 4 kong tugang sa senior and junior high school. Hali po ako sa sarong tios na pamilya, dahil man po ako mabakalaan kan sa mong ama, nin magagamit sa indang pag-adal, ta siya po saro man sa napong para padyak. Ay ba ko siyang saro sanang para padyak? Saro siyang para para padyak. padyak. Sa samong lugar, kaya po sana po mapili man po nindo ako na matauhan. Salamat po ang Diyos an magbalos. Balos, ayan. Nagtag siya ning tulong kapwa estudyante. Congratulations sa imo, Jasmine Imperial. Hernandez Imperial. Kan Congratulations. Bigaho Sur. Camarines Sur. Libmanan, Camarines Sur. Arayo na partner ang mga inaabot kan sa tuyang mga Tama. natatabangan. Iyo man yan ang kamautan ni Mga Congressman winner. Saldico and ni Congressman Pido Garbin kan ako Bicol Party Yes. List na Bicol-wide. Bicol-wide. Saan ka man na parte kan Bicol Region. Basta estudyante kang Bicolano o Bicolana, Nangangaipo manggana ka. Yes, may chance ka pong manggana ni brand new O, tablet. diya pa paano ini makuapalan partner ni Jasmine? Ayan, Jasmine, kung ika nagdadalan ngunyan, halaton mo may maapod sa imo na staff in Action Call Center kung paano asin ko arin mo mariresebihan sa imong brand new tablet. Iba man partner talaga. Magawin man ang anggulo kung dumang ka palan talaga Siyempre, magiling. siyempre partner. Ako pag digdiman ako medyo okay man. Ayan. Kaya sa mga estudyante dyan na nagmamauot manggana man in brand new tablet, hindi ako mahiling. Mas maya po Diyan ka, diyan ka. Oh. Ako digdiman ako Yan, taklisan kita.
Taplis ang kitang Correct. duwa. Sa mga estudyante dyan na nagmamawut man manggana ni brand new tablet, kinakaipuan lang nindong mag-like at sa moyang official Facebook page. Mag-comment kung dapat kamong manggana ni brand new tablet, asin dapat yaw lang sa indong eskwelahan, kung anong grade, and magtag. Dahil paglingawan, magtag ning kapwa estudyante. Tulo po. Arog po kayang kasimple, mga tugang, sa paliwanag ni partner Ann Mechanics, kung paano manggana ka mo ng tablet, mga minamahal na estudyanteng Bicolano i Bicolana. Gary partner, mas gusto mo duman mag-ampa. Duman ako. Gayon ang anggulo duman. Mas umampang kas ako, mas magayon ang anggulo digdi. Yan. Yan, diba? O ngunyan, dahil may nanggana na, May magana na naman. ano mo? Brand new tablet ulit. Tablet ulit. Sige. Dahil partner, ayuda ini para sa tuya mga pamilyang nagtitirios. Cash prize. Cash prize. 1,000 pesos sulit ang ngunyan aldaw nin Martes! Kaya, Tuesday! Sa Ingles. ini partner sa mga nag-comment ini kan mga nakaaging episode mula sa ngunyan na sa tuyang live. Basta Kaya, mo yan, 1,000, sa aga 1,000, Miyerkules sa Webes 1,000. Pag Biyernes, 5,000 pesos. Kaya, ang mahiwagang garapon, pasok! May bago na po. Pasok! May bago po kaming segment Da-da-da-da-da. digde. Pasiring po digde, pasiring digde. Yan. Stop ko yun sa tahaw. Ayan. Yan. Yan si Go. Yan. Oy, yan talaga. Yan mga ka-action. Ohoy. Si Gucci. Yan. Gwapong-gwapo si Gucci, ano? Oh. Shout out ang sa iyang mami. Mami Ning. Ninang. Ayan. Dahil ka nang bako lamang partner makahinayang na nag-aki si Mami Ning ning sarong Gucci. Oh, ay. Gwapong-gwapo, di ba? Tama. Ayan. Congratulations in advance sa satuyang mabubunot partner. Bonot! Kago! Ay, natay ito na. Wara. Yan. Kutong ko naman. Dapat kasubago pa yung tinugtog. Duman kita partner, sa inutan, Gusto mo duman sa inutan? Nag-apon si Madam. Gusto mo duman sa inutan? Ah, Da-da-da-da-da. hello, Madam. Sisa na naman ang madaman. Ayan. An, maswerte niya itong Madam, winner. padalang po, nagaprograma pa po. Mapon po ako. Da-da-da-da-da-dan. Ay, sinimbag ko to si Madam ini. Sisa na madam. Si Madam Tan. Okay. Gusto mo partner duman mo baile? Pwede ba ka? Dali, duman na partner, duman sa inutan. Duman! Pero ako durula kung kang ayaw. Dahil mga duman partner. Gusto mo partner kita? Duman nga ni. Pwede ba ka? Sige, duman kita. Duman kita. Madala. Next. Duman kita. Next. Da-da-da, tugtog! Sige. Napundulugod. Ay, maulog partner. O, dyan ka na, partner sa inutan. Ay, dumiki ka, taduwa kita. Alright! Napundo. Stop dancing, partner. Stop na. Grabe talaga ang problema ni Gingawa ni. Balik na kita. Yan ang mga pigsasabing impromptu, ade. Daiman, aram mo, ang katuyuhan kang programang ini, sabi ko nga ni, bako lang sa pagtabang, pagtaok yung mga impormasyon, kasabay sa kagustuhan ni Congressman Saldi Cuen, kana ko Bicol Party Correct. List, nakitang mga Bicolano, happy. Happy lang. Happy lang. Good vibes. Sabi digdi partner, may sarong nag-comment digdi. Garo dudurula akong kita kanayam. May bago na dasindang term partner. Mahiwagang termino. Aha. Ihudiputable. Water. Bago yan sa diksyonary. Ayan partner, basa. Basa. Ang magana ni 1,000 pesos. Ngunya na pagkaldaw, ladies and gentlemen, mga kababayan na Bicolano. Garo partner. Siya tabi si Emmy Bungkolmo Juneda. Otro partner. Otro. Siya si Emmy Bungkolmo Juneda. Una ko partner. Number. Una ko, Emmy Bunkol ko. Bungkol mo. Bunkol mo. 0948 0948 319 319 6326. 6326. Puno naman ito. Mahirap nahan ka mo. Ako partner, dyan ako nagdipisilan sa mga kaitong baile. Pero pabailiyon mo ako ning modern. Gusto mo sabihin, nag-breakdance ka? Ayo! Ay, Hindi sige, gusto sa mo masunod. mag-breakdance, sige. Tayo, takon mapasain.
Aha. Ay, Diyos ko. Apo na si Amy Bungkol mo. Napapangala ko, partner, sa mga aruga na barayli. Sige. Nag-ring na. Oo. Amy, Bungkol mo. Bungkol ko. Juneda. Bungkol ko. Gano'n ba gaito boses ni Jamie? Sumimbag na ka mo. May ngaluin naman muna kami. Okay, 1. Gano daw si Amy, ano? Ang May sa nagsimbag. Kuya Mechanics, mga ka-aksyon, tulo, the beses mi nga po daan. Aha. Pag dahi nagsimbag, maabunot giraray tabi. Pasiring na sa iba. Ang direksyon kan kas. Yes, yes. Sige. Garo. Nagano daw si Nagluya ang Amy? internet connection. Amy, Bungkol mo, Bungkol Juneda. mo, bungkol mo. Duda ko taga Sursugun eh. Juneda. Juneda, tama. May mga kaklase ako partner na taga Sorsogon, Juneda din. Juneda. Oo. Nagluya ang internet. Garuday talaga si Amy, ah. Saro pa? Last call one. for Last Emmy. call. Ayan. Emmy, Can somebody confirm if nagluya ang internet connection? natakasurin man nagkusog. Basta ako, makusog ang pagtubod ko sa ako Bicol. Partner, bunot! Dahil si Amy. Alright. Wala, hindi sumasagot si Amy. Wala. Wala na, partner. Okay, next. Wala. Dahil makukuha ni Amy sukas, pasiring na kita sa iba. Okay sa imo? Nagbalik na sa internet. Okay na. Iba naman. Okay. Ang nanggana, partner, dahil nagsimbag si Amy, baka digdi na makapaduman ng 1,000. Siya si Rita Bermilio Ingracia. Ingracia! Cellphone Numero! number, 0963 0963 714 714 2035. 2035. Ano ang Globe Smart? 0963. Hindi mo ako. Yan. Ayan! May nagko-comment kan sa ilang mga numero. Yan, nagsipag na! Ay! Woo! Rita! Gari pigkukutok si Rita. Rita! Rita! Garo ka pigkukutok, anata ito. Nagano ka? Nagiiling ka kang live. Anong kulay kan kuha ni partner? Ano ang color kan sa kuyang bado? Wala po. Ay! Ang sa kuyang partner! Green. Green. Bako ka colorblind. Talagang ano ang nagiiling siya. pangaran mi? Kung talagang nagdadalan ka, ano ang pangaran mi? Baguan. Ano da? Dahil niya pa aram tabaguan pa lang siya. O Rita, ano yung nakasurat sa likod mo kung talaga nag-iiling ka? Action po, Santa. Ano yung oras po? Naman talaga. Oo. Kumusta katabi? Tagasain katabi, Ma'am Rita? Kaya sa nandiyan, Tabaco City. Taga San Antonio, Tabaco City! Taga San Antonio, Tabaco City. Ayan, hali kami dyan Kasubago. Sa? Tabaco City. O ano, Rita, anong pigigibo mo ngunyan maliban sa nag-iiling? Yan lang po ako dito sa harap na doktor. Ano yan, daraga ka pa, may agum na? Tulo po ang haki ko po, sir. Pira? Tulo po. Tulo. Ang agum mo, pira? Harap lang po. Saro lang. Tulo ang aki. Tulong aki. Saro ang agum. Oo. Okay. Ano ang trabaho ni Mister? Messenger po siya ang meral ko po, madam. Messenger kan? Meral ko po. Meral sa po, Manila. Sa Manila. Opo. Di, pirming may kuryente siya mo. Long distance ka mo ni Agumo. Pero nakukuryente ka. Long distance ka mo ni Agumo. Iyo po, ma'am. Kumusta Ano? nami mismo na si Agumo? Iyo po. Totoo yan, Tabi Rita, na sabi ni Agumo, may liwanag ang buhay?
May liwanag po talaga, sir. Okay. May liwanag. Rita, ano ang gigibuon mo sa imong pinangganahan na 1,000 pesos? Baka lang po, sir, muna ang po mo ba? Tapos hindi nga po sa maroon sa pagpauro-alo. Ayan. Oh, yay. panggaragastos. Pambakal para sa mga aki. Congratulations, Tabi! Rita Bermilio Ingracia. Paano makukuha ni Rita ang 1,000? Ma'am Rita, please keep your phone Alive. open. May maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim an sa imong 1,000 pesos. Alaton mo na po, Rita, para makuha mo ang 1,000. Congratulations. Congratulations! Anong mensahe mo, Rita? Anong mensahe mo sa Ako Bicol Party List, saka kay Congressman Garbin, saka kay Congressman Saldico? Wala po, pasasalamat ko sa umbawa sa tulong natin. Naghahagan lang po talaga po ako sa bangsa. Hindi po kaya ito mo kung operahan. Ay, talagang nangangaipo man. Medyo oo. napapaibi si nanay. Nag-ibig ka tabi, Nanay Rita? Ako, ma'am. Ay. Sige. Sige, Nata, maliban dyan sa cash, so kagadan mo na tabang, i-detalye mo lang na maray. Alat mo na, Ta si partner bala nata kaya. po napapaibi ka, Nanay. Ano po an sa imong kagabatan sa buhay? Tulog po lang ako. May luslos po. Na ano suaki mo? May luslos po, ma'am. May luslos. Opo. Oh, luslos, partner. Dangog mo, partner. Iyo po. Nanay, magpasiring ka po digdi sa Samuya. Ta, ako na mismo. Pag-claim niya, daro, good. Day mo na lugod ipagpadara. Dahil na. Digdi na, para ma-detalye sa problema ni Rita. Oo, tabi nanay. Or kung Una rin dahil siya man, pwede magdigdi. pwede kita partner magpasiring sa indong, Sige. lokasyon. Ta, kami mismo Ay, mabisita siya na lang ang tabi sa madyan imo. pala, Rita. Madyan si partner. Oo. Tariparuhon mi kung Daraw ano. mo diretso sa 1,000. Iyo. Oo. Kung ano ang pangangaipo, mariparo tabi kami nanay tabi sa imong aki. Pero nang edad kan sa imong baby na may luslos. Tulong tambo, ma'am. Kawawa Tulong taon. man. Iyo po, Ma'am Rita ha. So hagad mi an tulos na karahayan ni baby. Anong pangaran? Andro po, Ingracia, ma'am. Andro, ang kagad na yan, Rita, para sa akin mong si Andro, makakaabot yan sa kaaraman ni Congressman Saldico, ni Congressman Garbin, kan Ako Bicol Party List, and si partner madyan mismo sa arong mo. Sige po, ma'am. Opo, dahil na magparaibi Nanay Rita. dahil na ha? mag-ibig. Okay. Lagyan mo ng smile. Basta ramdaman mo lang, may liwanag ang buhay. Okay. Habang buhay, may pag-asa. Congratulations, Tabi, Nanay Rita Bermilio Ingracia. Bye-bye po. Salamat po, ma'am. Apo. Okay. Duman sa mga iba partner na gusto man manggana ng cash, anong dapat gibuhon? Partner, ang naugma si nanay na napaibi. Nanggana na siya, pero igwa pa pala mas Igwa pa magabat pala na problema. talaga, correct partner. Kaya talagang ako I really do believe Kaya- nakita ginamit na instrumento para talagang may Ining programang mapaugma, may matabangan. ining programang ini pinasabong talaga kan mahal na Diyos si Congressman Saldico, Congressman Garbin kan Ako Bicol Party List, na ining programang ini para talaga sa pangangaipo kan mga kababayan tang Bicolano. Correct. Ito partner, nanggana ning 1,000, maugma Day ko taman siya. partner, sabi nga ni Congressman Saldico, day taman mataparan gabos. Pero at least Pero partner, dawa puro pano. dakulang porsyantahe kan mga Bicolano na really in need maging matabangan. katuwang kita, maging augmentation kita sa pangangaipo kan mga kababayan tang English ka Bicolano. partner. Augmentation. From ang the Tagalog? root word augment. Ano pa? Ha? Ano sa Tagalog? Hanggang sa root na sana ako. Hanggang sa root sana ako. Hindi mo na ako pagpadumanon sa mga sanga. Sa ugat? Duman lang ako sa ugat. Sa ugat Root ka word. sa nasa. Hindi mo na ako pagpadumanon sa mga branch word, Sa mga leaves leaves. word. Ano nga duman lang Sa sa root word? sa pollen grains. Nawara kitang partner. Oh, ano mechanics para manggana? Para sa mga nagmamawat man manggana nin cash prize, kinakaipuan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page. Siring man mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Asin day paglingawan magtag nin FB friends. The more, the better. Yan, araw kang kasimple ang mga paliwanag ni partner para manggana magkamuning casting di po sa programang Tabang Ora Mismo. Ayan, kaya mga ka-action ha, dahil maglingaw tabi Kompleto habang na may buhay, may Tabang Ora pag-asa. Mismo, Tablet Ora Mismo, Cash Ora Mismo. Siyempre, ang pag-asa ora mismo. Shout out Ora Mismo. Correct. And syempre mga ka-action,
Partner, ikaw Oh. kitang napaugma, igwa na naman kita partner ning natauan nin bagong pag-asa. Tama. Yan po ang katuyuhan kang programang ini na maging katuwang, kasurog kan mga Bicolano, makataon ning kagianan, makapagtao po ning katabangan para po sa satuyang mga kababayan na Bicolano. Handog mula sa puso kan ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Alfredo Garbin and Congressman Saldi. Alright, kaya mga ka-aksyon, thanks God, aldaw kitang ngunyan nin Martes sa aga Merkules, magdalan liwat ka mo kasi igwa na naman kitang mga bagong manggagana. Mangantabay. Abang. Tama. Yes, mga ka-aksyon, pero ngunyan, for the meantime, kinakaipuan mi ng magpaaram. Minabot na kita kan oras, nanganing kitang para mientras magpaaram. Asin dyan na nagtatapos sa tuyong programa, ngunyan na pagkahapon, kami ang sa indong nakairiba, dingiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Maray na pagkahapon, asin salamat. God bless Bicolandia and mabuhay!